Малашлӑха паянах улӑштарма пулать, ӑна йӗркелеме халех ӳркенмесен. Тепӗр майлӑ каласан, пурнӑҫа кӗртмелли проектсене ырана хӑвармасан. Ҫывхаракан юпа уйӑхӗ тӗлне ҫӗршыври кашни тӑрӑх тӗпре тӑмалли тӗллевсене тата вӗсене еплерех пурнӑҫламаллине палӑртать. Ҫитес ултӑ ҫулта Раҫҫей наци проектне Чӑваш Ен мӗн кӗртес шухӑшлине паян эпир пӗлсе килтӗмӗр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче кӑларнӑ хушӑвне пурнӑҫа кӗртме 12 ҫул-йӗр палӑртнӑ. Чӑваш Ен вӗсенчен тӑваттӑшне тӗпе хурса ӗҫлесшӗн. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, вак тата вӑтам бизнес. 2014 ҫулччен паянхи 152 фельдшерпа акушер пункчӗ ҫумне тата тепӗр 50 хушӑнмалла. Онкологи чирӗсемпе кӗрешме ядерлӑ медицина центрӗ хута каймалла. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара ача-пӑча сыватмӑшӗнче ҫӗнӗ хирурги уйрӑмӗ уҫӑлмалла. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫласан вилекенсен шучӗ чакасса, нумай ҫул пурӑнакансен хисепӗ ӳсессе шанать тӳре-шара. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вара шкулчченхи пӗлӳ парассине ытларах тимлемеллине каларӗҫ. Ун валли ҫитес икӗ ҫултан пултаруллӑ ачасене суйласа илекен регион центрӗ уҫӑлмалла. Ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тивекен ыйту, хула хутлӑхне йӗркелесси. Ун валли патшалӑх хыснинчен кӑҫалхи ӗҫсем валли кӑна 270 миллион уйӑрнӑ. 44 картиш, халӑх йышлӑ ҫӳрекен 24 вырӑн тата парк хӑтламалла. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтӑлмалла. Паян тивӗҫтерсех кайман патшалӑх ҫине ӗҫлекенсен шалӑвӗ 18% ӳсмелле. Усламҫӑсен ӗҫӗ-хӗлне аталантарас тесен наци программинчен пӑрӑнса юлмалла мар.